Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Militari hókumote aikkafor musolman ókkolore de asé dola gorí gorí mitinor matai matai ere ARSAr hélaf militari hókumote musolmanore basai de híyanor sobut ókkol toiyar gorér, gobái sakki. Hóbor maze goijjé, onora fúinno. Añí goto hailla no fori hoilam onorare. Toi eçé ziba ei militari fokko óiyore de asé, militari de asé, aikkafor maze musolmanore sóoler hóra, ite hoto guangor de asé, hoto elakar de asé, aucure muhor. Tóile endilla zodi Rohingyar bútottu zodi endilla gorí militari fokko de asé, endilla am fam kule am duzi, ettór uggwá mujrimore endilla gorí gobá deren hoilé, ar mane héyal maze zeriya, iín de asé lowa no zade gobá óibo hon lage. En lage na to moulovi sáb. Kiyólla iín militari hókumotor tole asé itarare mojbur goríyore militari hókumote banaiye de. Ite hoódde tarik ibá loiyore aikkafor maze hondilla gorí zulum goijjé. Iín fura duniyai dekí de no né. Uottú satellite ottú sairi de no né. Bárot dece. Háseton, añár zana mozin Gambiyar torfóttu asé beci bák sobut ókkol satellite ottú loiye de endilla sóiyi hóbor ókkol. Tóile foila cúrur maze 2012 maze goijjé de hín uddúa satellite or maze uçí aiccé de no né. Te itara házar moto zodi militari hókumote Rohingyattu de asé, endilla añára sóggu dekí, añára endilla hefazot goijjí de militari ókkole, aijjó foijjonto hefazot gorédde, añára de asé ebbare azadi fai, emon gorí, héen gorí zin hoó bar itarare. Iín hoódde no, ite hoó bad dewa. Te añár héyalor maze yar agottú ekkán video clip maze añí hoiyí fán laiya. Añárar Kone Sal Nuinge yiánor juab bála gorí diyé. Militari hókumote zin ya gorór, hín de beci age gorón accíl. Tuáñra ya ahériyotor maze aiyóre tuáñra zin de asé sobut ókkol banor, koumore zin nosiyot gorór, híne tuáñrar hé goijjó de hosúri hínore kabu goríbo né? Ruki faribá né? En hoódde no ni. Tóile iíno héçe bútottu. Moulovi sáb, iíno, e document iíno ar kiyal mozin 1000 bottu banok goi, iín héçe no loibo. Buzón niya? Iín itara zodi age goitté buli koumore, Rohingya koumiye zulum no háito, Arkanor maze ettór fosad no óito, fura Borma bolor maze de asé, e Rohingyar baza baza fosad yián no óito. Ze dukkún hátiyar dóijje party ókkole de asé, mane hókumotore tholang goríbolla zin beci deri óito gorí aiyér. Eto bosór mane itara kiccú gorí no fare, háit hoitté zon itara yó. Kicing óite, kiying óite, enti ceng óite, enti kinabo cang óite, dekí onora dekór. Itara beci deri óite militari hókumot loi ere de asé, tholang gorí aiyér de no fare. Lekin ehón Rohingyar masala yián loi bekkúne bol faiyé. Bekkúne dekódde no Rohingyar fokke maten. Hálake ehón Rohingyare support gorédde no. Rohingyar masala yián deháiyore tarár masala hál goríbolla saádde, héçe yó hotá asé. Bout zone buzíbo ya. Hé, itara buzíbo de iín Rohingyare support gorédde malla, ICJ court or maze Borma ókkol, oinno oinno koum ókkole de eri maze hotá gorédde Rohingyar fúañti. Hálake Rohingyare support gorédde no. Itarar masala hál goríbolla Rohingyar masalar muntu rakí. Iín mukkíl motolobi ókkol. Buzá ni, iín añárar activist ókkole iín zane, buzé. Hétolla Kone Sal Nuinge hoiyé de, militari hókumote ya zin gorér, koumore nosiyot gorér, hín zodi age goitté buli, 2012, 13, 14, 15, 17 maze, tóile ettór ekkán musibot Bormar uore no óito, Rohingyar uore no óito. Toi ya ahérit aiyóre tuáñra ze nosiyot, militari hókumote ze nosiyot gorér, híne ahérit maze itar nosiyot híne, ite goijjé de hosúri, hínore kabu goríbo né, sáza hínore kabu goríbo né, te hári faribó né? En gorí ziyán hoiyé, fura duniyai óite, fura Bormar koum óite, kala Bormi sáme hoi hísabe, bekkúne buijjé de hotá yián. Buzón né? Te ahéri hotá óilde añár buzariya. Zeto dhoilla, mani, gobá banaiyo banok goi, zeto dhoilla de asé, document banaiyo banok goi, militari hókumot sóbai de háibolla. Añár kiyal maze iín hamot no aibó. Mani sáb, buijjó né? Iín hamot no aibó bái. Kiyólla ibá thaim fárai giyói. ICJ maze mamala soledde yá, abar noiya goríyore document sobut banaile, hín noiya document sobut hín duniyai zane. Añára onora no zainleyó, Google or maze goríyore engori duwa kuta minne mottor yá hoñtti ar itarar tarik dóri aiyé. Buijjó né? Ekkuare zubanot dóha ói de asé. Buijjó né? Iín tóile kengori hári faribó, mani sáb, buijjó né? Añár zana mozin militari hókumot honó dinó insáf no faibó. Zeto goríbo gorgói itara. Oddúr udda goijjé malla dañttu, ite ezzon uçí aiccí deri bana. Ite Rohingya militari fokkói matedde, tarare hefazot goijjé hoódde. 2012. Ite ezzon matedde ri, endilla aró bout gobá ókkol banaiyé. Yián ekkán uçí aiccí de online mazé yián dekí de añára wa. Militari hókumote yar bútore aró bout banaiyé de asé. Te iín añár kiyal mazé bái hamot no aibó, buijjó né? Hosúr banda de hosúri zaiboi. En lage, Allar hañsé dua goró mor bái, en hámica hoói diya neri. Añára to maze kessú gorí no farir. Kamse kam yián to gorí faijjum, fañs wokto nomazor maze dua gorí faijjum. Rohingya koum beci deri óiye, zulum háidde koum, gom zulum koum. Te Allah subhanahu wa taala añárare insaf dila fán. Te ite hoódde, endilla fura Borma mulukor maze ba militari hókumotor tole manúic ókkole duk fadde ottór maze tuáñra eçe kalam momiya hoiyóre tuáñra din sain buli goi diyo. Iín ki goijjó de tuáñra? Iín ki goijjó de? Tuáñra zibá dórmo mano, Bouddho basa, tuáñrar Bouddho dórmo maze ziín nái. Tuáñrar Bouddho dórmo maze uddúa manúicoré forók goré de iín nái. Tuáñra iín ki goijjó de endilla ottór maze? En hoiyóre galali goródde. Tóile añár hotár maze honikkattú zodi sual dite mone hoó, aiccó. En hoiyóre juab dite. Iín de asé fitina, keyin peneri keyin fosa diba. Goródde dehá zar keyin. Íbare thok en goríbolla buli ore, zettór maze Rengunor maze 14 Januarir 27 tarikor din uggúa tará sanda fiyafi goríbo. Íbar maze de asé, hom torika loi goríbo de yián militari de asé, elan nelaiyóre hoói di. Foila cúrur maze hoiyé de, yani, tainzar bútore nái de manúic, tainza mana no zane de manúic, tainza mana no zane de manúic, tainzar bútore nái de manúic. Rohingyar nam no hoói diri, tar hotá loi, sobut don Rohingyar. Rohingyar nam no dóre dua. Tainzar bútore nái de manúic, mani tainza hoiyóre mana no zane de manúic, ar zat, ar dórmo forók goríyore tuáñra eçe sanda fiyafi goríba de eçe de asé, iín nam no dóriba. Tuáñra si thok en goríba de hare, Bormar torfóttu delegation giyé de, Kukulai hoó de, íbare thok en goríba de. En hoiyóre hotá accíl de, 27 tarikor din goríbar. Yá ehón tará sóor boro gorí felaiyó. Buzá zar de goto hailla lóti goijjé fán lage. Rengunor maze eriya, Ma Bata Party óite, ítara maze de militari fosón goré de, ítara rasta maze lamiyóre, dhouware de eriya. Ó ICJ maze delegation giyé de Bormar torfóttu, íbare thok en goré dua. Te yiánor mutallek eçe de asé kissú hotá hoiyé. Foila cúrur maze eçe interview de diba hoóde hoóde añárattu oinno hono kissú moksod no. Bana de asé añárar decólla buli ziyán de asé case goijjé. Yiánor mutallek añára yiánore thok en gorí de, decóre solibálla buli, yián añárar moksod. Foila hoóde ite. Añárar motto añárar Nesan Luing, ku Nesan Luing ore sol goijjé. Media torfóttu eriya ku Nesan Luing hoóde, militari hoóde ziyán elan nama nelaiyóre, sanda fiya goríbo de ítarare mana goijjé, zat ar de dórmo forók no goríbolla, ar de asé tainzar bútore no de manúicore nam no loibolla, ziín hoiyé, hoóde hotá yián, elan nama nelai, hoiyé de yián bála óiye, betor óiye, lekin militari fora félaiye niki? Militari tu yar age 2012, 2013, 2016, 17, hínor maze na, elan nama yián elan accíl. Zat forók dórmo forók no hoiyó, mute gakul no hoiyó. Zat, ín hotá de yar age nelon accíl, lekin militari hókumot de asé, deri gorí félaiye. Asé de hotá. Militari hókumote deri gorí félaiye, koumore elan nama nelaiyóre mana gorí diye, aró age mana gorón accíl. Tóile hoóde ehón ziyán elan nama nelaiye, ahéritte aiyóre, elan nama híyan de asé, militari zendilla sar, endilla ham ói aibó né, yián ó hoóde báfa sinta gora foribó de hotá. Yián beci dhoóñr hotá. Tuáñra hicca, zetó maze uçá fáñsi giyé goi, tuáñra yá elan nama nelaiyóre de asé, militari hókumote pablik ore mana gorér. Yián deri ói giyé goi, yiáne hamot aibó né? Tuáñrar uore ze obosta óiye yer, tuáñrar iín ham dibo né, en hoódde eri, buijjó né, yá kuli no hoódde eri. Te kúb cúndor hotá hoiyé, añárar uore Nesan Luing sábe. Te ín de asé, ó goto hailla hoilam de, onorare militari torfóttu elan nama nelaiyóre hoódde. Tuáñra ziba ICJ r mutallek thok en gorí giya, thok en hoiyóre de asé ziba goríba. Ei sanda fiya goríba, íbar de asé, bana sirif Bormar torfóttu giyé de, Kukulai hoódde íbare thok en goríba de, yián deháiba de. Zat forók dórmo forók no goríyore, zat forók dórmo forók goríyore hotá no hoiba. Tará tainza ókkol, tainza hoiyóre mana no za, endilla maincór nam no loiba. Tar de asé, teya suijji ókkolor ICJ, teya suijji ókkolor nam wagaira no aniba. Ín koumore nosiyot goijjé de militari fokkor maincóre. Háleke, eçe media maze hoóde hondilla, ziín Rohingyare genocide goijjé, ínor maze thóur ókkol, Ma Bata Party ókkol samil asé de yián. Foila cúrur maze de asé, Wirasuwa de Tigagu, Tidagu, Kobja duni zonor nam ainné, ítara hoóde yar age koumore uskail dide, ín uddú eçe ainné. Tade ítara yar age hoóde koumore sáñt dil de ín, Gambiyar torfóttu tuli dóijje ICJ kórdor maze. Te yá mutaáyir de asé ítara koumoré de asé mana gorér, zat forot dórmo hóbor no goríbolla. Halake yar age Ma Ba Tha party uddá mili zuli Rohingyare genocide goijjé de yián sóiyi, yián hoitó sádde. Te Nay San Lwin yián maze kúb cúndor gorí hoiyé de. Mane hókumote endilla elan nama bari gorí koumoré mana goijjé sóiyi, koum forot dórmo hóbor no goríbolla. Yián to age nelon accíl. 2012, 13, 14, 15, 16, 17 maze nelon accíl, ze tarike maze genocide gorér, koum bekkúne mili zuli. Te ite deri gorí felaiyé military hókumote. Beci deri gorí felaiyé. Endilla elan nama, ziyán nelaiyé, ahéri októr maze, tor elan nama ye, tore sómali faribó né, hoódde. Buijjó né? Tor elan nama ziyán nelaiyé, ahéri te ai, yíane tore sómali faribó né? Tui de yar age dhoóñr dhoóñr zulum gorí felaiyós, en hoódde. Yar age Rohingyare genocide gorí felaiyós. Koum uddá uskai diyóre, yar moto fiçóttu yían aiyóre, ahéri októr maze ham goríbo tor, yían tor hamot aibó né, en hoódde. Botolor maze tel bóriyóre mokbara ókkol zali do, murumbara ókkol zali do. Añí tuáñrare zendilla hoóilam, zedún asé bekkún zali do. En hoóil de abas yían eçé ainné. Ín deháiyóre ARSA r kélafe ítara ki hoó dóijje, hoó de Ataullah gode keéngori hári faribó, hoó sai. Keéngori hári faribó, ín ítar zuban. Toi yíanor maze añí hoitám saidde, Háfez Ataullah ye mokfara zali do, murumbara zali do, en hoiyé de. Musolmanor fara zali do, en hoto hoiyé. Rohingyar fara zali do, en hono hoiyé de asé né? Ziyán military ye elzam der. Hotá dini torfe buziyóre hoó no foribó né? Ere social media maze háli gá goli óibo no bái. Hono tour torika, ain kanunor maze no baze endilla hoile yían dam no táke. Hotá buijjó né? Hono ekkán hotá hoite dam táa foribó to. Mani táa foribó to. Háfez Ataullah sábe hoiyé de mokbara murumbara zali do. Military elzam der de, tarár gór tará furai diyóre giyé goi de. Tóile Háfez Ataullah sábe Rohingyar fara furai dibolla hoiyé honot, Rohingyar fara furai diyé honot. Ar furai dile hínor sobut asé né? Hotá ze, tuáñra hotá hoódde re, hotá hín hono Rohingyar fara zali dibolla hoiyé de no. Hín de murumbara mokbara, hín ena zali dibolla hoiyé de. Ar hoiyé, ítara murumbara mokbara hoón zali diyé de asé. Hámaká ín ICJ kórt maze uçíbo to mani. Sual uçíbo to. Ataullah ye hásar motto hoiyé tor uore. Ói re yían uore real Ataullah sout, thík asé? Mokbara hoón zali diyé, murumbara hoón zali diyé, ar diyé de hín o. ARSA ye zali diyé de hín o, hono sobut asé né, document asé né, sók dehá, dehái faribó né? Honodine no faribó. Foila to, foila cúrur maze uán to guli zaibo. Mokbara murumbara zali dito hoiyé de yían to. Military hotá mokbara murumbara zali dito hoiyé de yían hoódde no. Tarár gór tará furai di giyé de. Bengali ine tarár fara tará furai di giyé de yían hoódde. Buzón né? Endilla óile, Háfez Ataullah sábe yían hoiyé hotá yían ere fidor né. Buzón né? Murumbara mokbara hoón zali diyé. Ítara dehái faribó né murumbara mokbara. ARSA ye uñdóra di diyan. Furai di diyan. Tóile iín hodún eçé social media maze propaganda goré de hodún manúic nai ma. Party thana rani diyóre. Ei ítara duniyar maze soler de hotá iín, lekin eçé social mediar hotá, WhatsApp or hotá eçé ICJ maze no loibo. Tuna gane gele añára eçé propaganda gorí, fitna fasad gorí fai. Entezar goró na. Tuñí musolman, ítara musolman. Propaganda goré de ítara musolman. Fitna fasad goré de ítara musolman. Ókkor sáñte ham goré de ítara musolman. Iín bekkún Rohingya, aró. Iín bekkún Rohingya. Bekkún Rohingya dormiyanor maze ódde mamela. Tóile añára wokto ibá loiyóre ahéri wokto no ibá gaicúm. ICJ court or maze, zettót maze duniyar asé, top level court or maze zettót Rohingyar mamela óiye. Ere ki faisala? Bála ekkán faisala óibolla. Bekkúne dua gorí na, dua gorí na. Mili to hono no faribá. Bekkúne mili zuli dua gorón behétor beci. Lekin yían to gorí no faribá. Mila hoó de ibá to Rohingyar hono tarik uddá nai, to dekír. No táibo. Tar bade yó zar zar boitta diye de. Kena Allar hañse dua goró na, baze kol wokto ibá loi. Duniyar court or maze, dhoóñr dhoóñr court or maze zettót maze insaf óiye Rohingyar, Rohingyar Allaye zita fán mozlum koum, Allar hañse hát tuli dua goró na baze kol. Baade ziyán gorá fore yían goijjó na. Baade ziyán gorá fore yían goijjó na. Hotá buijjó né? Age insaf faiyóre Rohingya hók faibolla kucíc goró na baze kol. Rohingya koumor ekkán duniyar muúntu dhoóñr dhoóñr court or maze Rohingya koumor 60, 70 bosór baade ekkán solution óiye de ottór maze. Ere social media maze fitna matla tin no goríyore ekkán ham gorí. Allar hañse dua gorí. Añára to ziyán gorá fore yían court or faisala gorí baade zikká gorá fore. Sual yá aibó de, hotá beggín yá hoó foribó de. Ere ar kessú hoóni nai. Añára gorí faijjum, fitna fasad gorí faijjum, hoijja gorí faijjum. Buijjó né? Ítare uite lagai di, ítare uite lagai di, ite maramari di faijjum. Lekin ín zoriya faida kessú no óibo, nuksan baade. Buzón né? Añí faida dekí de ekkán mara. Zettór maze ibá Rohingyalla dilam ki ahéri faisala. 70 bosór baade zettór maze mujrimore, hé, kuthóttu dí faijjí Rohingyaye, tóile ibá Rohingyattu ki gorá foredde? Faisala kuthóttu ki neile, yiánor intezar gorá foredde, buzón né? Yián ekkán bála faisala neile fán. Añára musolman hísabe, kolma wala báiyain hísabe, Allar hañsé dua gorí na báiyain. Dua gorí. Enti kuthóttu faisala zettún maze nila de, añárattu hé mozin ham gorá foribó. Kuthór faisalare rod goríbolla, ére Rohingyattu hé ettór kuwot ola manúic nái. Fura duniyait de kuthór faisalare rod gorí no fare. Duniyar maze super power dec asé, ítarar uore dehá de né. Duniyar High Court zin bainde inore, ítarare fijar dibolla, ítarar uore insáf goríbolla banai de. Zettór powerful dec óibo goi. Buzón né? Tóile Rohingya ehón kuthór faisalare no mani no faijjum. Añárattu kuthór faisala, Rohingya, fura Rohingya koumottu kuthór faisala ki der, yián saiyóre zikká gorá fore, yián goijjum de. Ére suna gane hoijja diyóre hono faida nái, uba zikko. Galali gorí tará uite de asé, hé, ki hoitam nai, dehó de né hondilla halot. Suna gane hodún fozul. In gorí din hono hábor no óibo añára. Añára hotá hoi din, zodi añára hotá inore ICJ court or maze zodi zaba loito, ére zodi añára zaiyóre gobá di faittam, hé, Ataullah sáb inla goijjé diya. Hé, ine bedo kome na. Ite fara furaite hoi di musolman fara iyan, iyan, iyan furai diye diya. Ebar tumi dekíla udda, ére zaiyóre tumi gobá di faro na. Ar gobá di no faille ére social media maze hoi ére suna gane fozul hotá in faida ki añára hotá. Ar goi hode hode in Ataullah sáb goijjé de no. Hín hode, military fáçar di. Ebar zikká óibo goi. Hotá hín, tuáñr hotá, ibar hotá hín ére lodde né. Añára ICJ court or maze zaiyóre hoi faridde né. Añára ére gobá mata ide né. Añára na insáf kar né, hono. Añára zoriya ki ói fare? Kessú ói no fare, ekkán ham ói fare de bana. Koume koume fitna fasad goron. Yá social media. Ére social media maze de ICJ court óite, ICJ court óite, hé, ende hukum gorí fele, ende fáñci di fele. Ende fáñci di fele, ítara etún mari fele, etún fáñci di fele, ítara lotkai fele. Hótom ói giyé, insáf hótom ói giyé. Hále ki to dóri ziyá. Toi in hodin añára Allah buzi sinti ore, bekkúne buzir, ehón no buzi zon kiyá nai. Ken sullan ken ka Allah ere, ere, hé? Añára social media maze aire uzra dir. Koume, koume, koume kela fasad gorir. Bekkúne mili ere ICJ r faisala ki nele sona? ICJ r faisala ki nele sona bái? Allar hañse dua goro na. ICJ court ottu faisala neli ore, zikká gora fore, yián faisala. Yián or uore añárattu hotá battara hoó foribo de. Ehón no. Ehón bana dua goro Allar hañse, hotá buijjó no bái? Ar zin itar IP, uitar IP, añára dehái dir. In hono dino hábor no aibo. Hín añára ére zaiyóre zodi hín tuli di faittam, ICJ court or maze zaiya. Hábe sa taule endilla hoi diya, endilla goijjé diya, añár to sobut asé. En goijjé diya, añára matá to gobá hísabe, añí hín document hín loi zaiyóre dehái faittam. Buzón na? Military hókumote forfora dóro ni, nize baze hodún document ókkol banan no dehó. Hín ítara ICJ court or maze tuli dóro ni. Hín or zoriya ére ki óibo de? Onora bekkúne hoi fari dóro na. Hín or zoriya ítar goijjé de zulum hín kabu goribo na. ICJ court e ítare honodin insáf dilaibo? Añár buzá mozin de honodin military hókumote zela goribo goruk goi. Bana Rohingya koum uggwá no. Rohingya koumore gaga genocide goijjé de no. Bormar maze zedún koum asé, bekkúnore genocide goijjé gora tuddo asé. Fottí koum tuli dóijje, Rohingyar masala yián loiyóre, military hókumotor hélaf. Tarár koum uddo, Borma koum uddo. Dehó dóro ne, ICJ court or muúntu. Íte hettór mujrim. Íte keéngori ICJ court ot áñçi faribo? Há, ICJ court or maze dóri fare. Order nai deri, kanun nai deri. Uán asé. ICJ court ottu faisala goríyore, ICJ court or maze teli dibo. ICC court or maze teli dibo. ICC court or maze yián asé. United Nation maze yián asé. ICC court or maze ma warrant gorí dóra zodi kanun ibá asé, ICJ court or maze no táile. Ne ICJ court ottu power yián asé. ICC court or maze teli don. ICC court or maze teli dile mottor íte hári faribo na? 50 bosór baade óile ítara no dóribo. Oinno oinno mamala maze añára, oinno oinno decor maze añára sai na. Ma warrant gorai de, hín de, hé durot mori giyé de endilla dua asé. Buijjó né? Íte decor maze óucok gorar hotá dure. Hé durot maze mori giyé de, neli no fari, decor to durot mori giyé de endilla dua asé. Te añára sóna gane buzi sinti ore, ó bái ain, ó Rohingya maa boin ar baf bái ókkol. Ére zara social media maze añára hotá battara fúni hoóir. Ére koume koume hotá no gorí, wokto ibá loi. Allar hañse dua gorí. ICJ court ottu faisala ki nele, ekkán bála faisala nele, añár koumolla Allar hañse dua gorí bazi, buijjó né? Yiáne bála óibo de, yián betor óibo de. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.